Io direi togliere questo. Vedi se vuole. Montagne! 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 Prima lui, poi la Grazie. Ragazzi abbassate perché la porta in pubblico vuole osservare. Passiamo! Troppa gente sul palco. Saluto. Grazie, mille grazie. Je suis... Silenzio cortesemente. Et vous donnez son information. La vraie science qui donne petit à petit. La recherche continue sur ce virus. Ce virus est aidé par un autre agent. La scienza avanza sempre ed è venuto in nostro aiuto un altro virus. Alors, c'est la combinaison d'une bactérie et d'un virus qui donne la maladie, pas le virus tout seul. È la combinazione dei batteri e virus che da sola riesce a dare la malattia. Et ceci pouvait être montré dès le début de la maladie, de l'infection, par les résultats obtenus par le docteur Raoul en France, par des médecins chinois également, qui montraient qu'un antibiotique pouvait arrêter l'action du virus. E sin dall'inizio il lavoro del dottor Raoul e di altri scienziati ha dimostrato che un antibiotico avrebbe potuto fermare questo virus. Les virus ne sont pas sensibles aux antibiotiques. I virus non sono sensibili agli antibiotici. Donc, c'est une bactérie, et cette bactérie a été trouvée par une équipe italienne. È un batterio e questo batterio è stato trovato da un'equipe italiana. Celle du docteur Carlo Brogna. È il dottore Carlo Brosnia. Et ces travaux sont très récents et ne sont pas encore totalement publiés. E si tratta di lavori recenti che non sono ancora stati Des pubblicati. images fantastiques, même pour moi, des images de bactéries du microbiote, bactéries intestinales. Ma ci sono già delle Infectées par le immagini. virus et éclatent parce qu'elles ont pleines de virus. Ci sono delle immagini straordinarie anche per me di piccoli batteri che sono a livello intestinale, che sono pieni di virus. Alors, le combat, c'est contre les deux ennemis, pas un seul. Le combat est contre le virus, mais aussi cette bactérie, ces bactéries qui infectent probablement beaucoup l'alimentation, l'eau, etc. Donc c'est un problème d'hygiène. E questo è un combattimento tra i batteri e il virus che vanno combattuti anche attraverso un'alimentazione corretta e l'igiene. Alors, c'est donc l'action combinée de traitements qui permettra d'éradiquer cette infection, cette maladie. Pas seulement le vaccin. Non è soltanto il vaccino a curare, la combinazione di cure che eliminerà questa malattia. Una combinazione di cure. Je voudrais dire quelques mots sur les vaccins, ces pauvres vaccins qui ne marchent pas. Ils ne marchent pas. Questo vaccino non cammina da solo, questo povero vaccino non cammina da solo. Parce qu'ils ont été synthétisés, créés sur une stratégie qui est une erreur, une mauvaise erreur, une énorme erreur de stratégie. C'è stato un enorme errore di strategia, qua è stato sintetizzato qualcosa, isolato, un enorme errore di strategia. La stratégie était uniquement
de favoriser ces produits qui n'étaient que des vaccins, qui étaient des produits de transmission génique également. Et donc, on a montré, toute la nature a montré, tous les essais ont montré que ces vaccins ne protégeaient pas contre la transmission, contrairement à ce qui avait été annoncé au départ. Contrariamente a quello che era stato detto in anticipo, questi vaccini non proteggono assolutamente ed è quello che sta venendo fuori piano piano. Alors, ceci est reconnu maintenant par les Questo fabricants. è riconosciuto a livello scientifico da tutti oggi. Ce n'est pas seulement les expériences cliniques, mais c'est tous les résultats, toutes les maladies qu'ont causé ces vaccins. Non è soltanto gli esperimenti scientifici che lo dicono, ma anche tutti i malati che poi, andando a guardare nel loro interno, hanno scoperto che effettivamente questo vaccino non funziona. Car souvent, au lieu de protéger, d'empêcher la dureté de la maladie, ils ont un effet inverse. Ils favorisent des nouvelles infections. Invece di proteggere, come era stato detto, può succedere anche che favorisce altre infezioni. Et ils ont malheureusement des effets plus graves, car la protéine du virus qui est synthétisée par l'ARN messager contenu dans le vaccin, cette protéine est toxique pour les cellules. C'est un poison. La proteina che è stata utilizzata dai vaccini per proteggerci da questo virus in realtà è tossica. Et en fait, elle touche des organes comme le cœur. Des jeunes sportifs meurent à cause de leur vaccination. Ce n'est pas tolérable. Les vaccins ne sont pas faits pour tuer, ils sont faits pour protéger. Il vaccino non è nato per uccidere, ma è nato per proteggere e ci sono tanti morti anche e soprattutto a livello sportivo, di giovani sportivi che hanno problemi cardiaci importanti per colpa di questo vaccino. Donc c'est un crime de donner ces vaccins à des enfants. Ed è un crimine assoluto dare oggi questi vaccini a dei bambini. Et il y a plus grave encore. Ces vaccins semblent causer des maladies nerveuses du cerveau. Très grave. Può causare anche malattie nervose al cervello molto gravi. Et il y a déjà des dizaines de personnes qui meurent à cause de ces effets à long terme du vaccin. A causa di cause a lungo termine di questo vaccino ci sono tantissime persone che stanno attualmente morendo. Et même parfois, c'est au bout de la deuxième injection de vaccin que déjà les signes neurologiques se déclarent. I segni neurologici tante volte succede anche a partire solo dalla seconda dose e non dalla prima. Et personne ne peut personne ne peut prévoir le combien de personnes vaccinées souffriront ou non de ces syndromes neurologiques. E ancora oggi ovviamente nessuno può prevedere quante di queste persone che sono state vaccinate avranno un domani problemi neurologici importanti. Donc je demande avec d'autres collègues qu'il faut arrêter les vaccinations avec ces vaccins. Chiede a tutti i suoi colleghi di fermare assolutamente la vaccinazione con questo tipo di vaccino.
les médecins qui continuent Se vuole si vous voulez que monsieur Gianluigi vous fait des questions, pose des questions. Oui. Les médecins qui continuent à vacciner sont parfaitement informés de ça. Ils n'étaient pas au début, ils le sont maintenant. Attention, attention, ils sont responsables de l'umanité. I medici oggi sono perfettamente informati di quello che sto dicendo e dunque dovrebbero intervenire loro stessi subito perché ne va di mezzo il futuro dell'umanità. Dimenticati delle cure e non soltanto della prevenzione e dunque non c'è soltanto il vaccino, esistono dei farmaci che funzionano benissimo e i farmaci che non sono stati utilizzati soprattutto sono gli antibatterici, ovvero gli antibiotici. Professor Montagnier, cosa succederà dopo, visto che stanno avanzando con le loro visioni? Che cosa succederà dopo? Qual è lo scenario secondo lei? Alors, il y a plusieurs scénarios qui dépendent de nous tous. On fera avec des moyens appropriés, des centres cliniques qui pourront peut-être éviter aux vaccinés le mauvais sort dont je parlais tout à l'heure. Et donc c'est aux non-vaccinés qu'il appartiendra de défendre l'umanité. Il professor Montagnier vi dice che dipende da voi, prima di tutto, e dipende da voi soprattutto ai non vaccinati che saranno quelli che un domani potranno salvare l'umanità, perché solo i non vaccinati potranno salvare i vaccinati che dovranno in ogni caso far interpellare i centri medici per poterli in qualche modo salvare all'inverso, diciamo. Il faudra aussi éviter les lieux non scientifiques, non autorisés. Bisogna evitare anche di ascoltare e di dare voce a chi non ha titolo per poterlo fare e lasciare parlare la scienza. Allora io provo già a proiettarmi nelle redazioni, perché quello che ha detto adesso il professor